Leek. Mariet ar yr asgell agosaf. Yn ôl at Brobl. Brobl. Ar rediad i'r canol ac yn ergydio yn erbyn y postyn. Lle mae hyn yn syrthio wrth drad. Drepa. A Greg Drepa yn sgorio 8fed gol cyngred y tymor yma ar ôl 8 munud ar 20 o chwarae. Yr ergyd gan Brobl. Y golwr falle chydig yn ara wedyn i godi ar ei drad. Roedd Drepa yn o'i rwydo. Chris Sargent i gymryd y gig cornel yn hir i gyfeiriad. Eiron Edwards yn erbyn y traws. A gwaith amddiffynol da yn y diwedd gan Williams. Yn cael cyffyrddiad ar y bêl cyn Leek. Mariet lawr yr asgell at Brobl. Brobl wedi gweld rhediad Mullen ac fe ddyle Mullen di wneud yn well gyda'i ergyd. Y bas yn ondidog gan Ryan Brobl. Hart. Redig i nhw gyldisac. Ryan Edwards dan bwysau Spender yn ennill y meddiant. Chris Sargent yn isel i gyfeiriad Drepa. Spender di parhau ei rediad. A cyffyrddiad gan Brobl. Drepa! Yn syth i ddwylo diogel Dave Roberts. Quarter awr ar ôl. A thra, to dim ond un gol sydd yn ddi. Mae gobeithio'n Llandudno dal yn fyw. Mark Williams yn cwrso. Nawr, oedd yna lawio yn fyna gan Connell Rawlinson. Wel fe stopiodd Mark Williams yn stond. Yn credu'n sicr fod na lawio. Ryan Edwards. Hughes. Gwaith dda ganddo fe yn mentro i'r cwrt. Dim trosedd yn fyna. Mark Williams ar ergyd ac unwaith eto. Chwaraewyr Llandudno yn edrych i gyfeiriad Mark Petch. A'r dyfarnwr yn dehongli nad oedd na lawio. The minimum was 3 points. We've got there. It wasn't the greatest of games with all due respect to both sides, but not a lot of chances created, but professional performance overall. The game gynta gartra fel rheolwr Llandudno. Canlyniad siomedig, ond wyt ti'n hapus efo'r perfformiad? Oedd hwn, mae yna lot o positives i cymryd allan o hwnna fyd. Dim yn aml, ydych chi'n mynd i fewn i'r ystafell Newydd ar ôl chwarae TNS a fod yn siomedig, ond mae'r hogiad i rhedeg i hunan fewn i'r ddaear chwarae teg, a fedram gofyn mwy na hynna. Da ni jyst angen ychydig bach o'r lwc na neu'r bêl na i fwnsio yn y bocs ni a gobeithio ni ddod cyn bo hir. And the pleasing thing again, you're back on top of the league now, albeit till Sunday maybe. Yeah, that's right, and obviously I don't know the score between Bangor and Connors Quay yet, but there's another big game there tonight, so back top at league we want to be, and obviously an important game on Monday night. Fe rai fi sbio nhw eto cyn dweud yn iawn lle, ond mae'r referee reit wrth ochr y digwyddiad lle. Y cynta illa bod y bêl di hitio'r fraich chwaraewr TNS, ond mae'r ail chydig bach mae law o fyny. Ond dyna di'r ffordd mae pethau mynd i ni ar y funud, a mae fyny i ni droi y lwc na o gwmpas, a dwi'n siŵr fedra ni'n neud os da ni'n cario ymlaen gweithio'n galad.